que ya dejen de discutir. Se supone... ¿Lo ves? ¿Qué te dije? Pues ahora quiero ver trabajo de equipo allá afuera. Ya lo saben. Como los invencibles. Entrena y le pega de maravilla. Ahora viene América 2, 4, 5, 6 a buscar el remate. El disparo. ¡Gol! ¡Del América! Rojas lo dejan solo dentro del área. Controla correctamente y le pega fuerte y abajo para que el América consiga su primer gol. Viene Clever, el Piojo ya pasó, el Piojo la tiene, está adelantado Bernal, le pega. Cuauhtémoc Blanco con más libertad, partirá de medio campo, pero ahí estará atrás precisamente de estos hombres que vamos a ver a continuación. El Piojo López que anda. Atención, ¿quién le puede pegar? El Jimmy. Está Diego Alonso, está Leandro. Parece zona de Lozano. Parece zona para el Jimmy. Aquí, darnos la mano, pero ya ha estado jugando en basura. Entonces salúdense el uno al otro. Muy bien, lo intentamos. Parece zona para el Jimmy. Aquí está. ¡Disparo! ¡Poste! ¡Se salvó el América! Zona es la de él precisamente. Entrena y entrena y
¡Hola! ¡Ajá! ¡Hola, Jedi Master! ¿Qué te pasa, Ya te vi, Willy. ¿Que tu edificio se va qué? ¿Condominio?